K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Kixye li Jesus reheb' li xtzolom: Maachan naq ink'a' taachalq li luktesink ch'oolej, ab'anan ra chaalel sa' xb'een li ani taachalq wi' a'an. Jwal us raj cho'q re naq te'xk'e chi xkux junaq xpekul li ke'leb' ut te'xkut sa' palaw, chiru naq tixluktesi xch'ool junaq reheb' li kok' a'in. Chek'ehaq reetal, wi laawas aawiitz'in taamaakob'q chawu, chaq'usaq, ut wi tixyot' xch'ool tixjal xk'a'uxl, chakuyaq xmaak. Wi taamaakob'q chawu wuqub' sut chiru li jun kutan, ut wuqub' sut taasutq'iiq chaq aawik'in chi xyeeb'al: «Nayot'e'k inch'ool», chakuyaq xmaak. Ke'xye eb' li apóstol re li Qaawa': K'e xtz'aqob' li qapaab'aal. Ut li Qaawa' kixye: Wi ta li xnimal leepaab'aal a'an jo' jun t'orol chi mostaas, teeye raj re li sikomoor a'in: «Mich' aawib' ut xe'eni aawib' sa' palaw», ut a'an texpaab' raj. Raatin li Qaawa'.